Дьэ бүгүн бу мероприятиебыт бастакы. Бу хаамай маны көҕүлээччи, хаамай идеята бу Сардана Иннокентьевна гена, биһиги бу женсовет председателэ село Намгена, Ленскэй нэһилиэккэнэ, ону буллаандыттан быйыл кыһын араас мероприятие буолла, онтон бу быйыл саҕалаатыбыт бу проект диэн буолар да. Бу Нам сэлиэнньэтин Ленскэй нэһилиэк дьахталларын туһунан «Женское лицо Ленского наслега» диэн диэн курдук мероприятие. Онно эһи бастакылар буоллубут, бастакы кыттааччылар. Ону былаана бу участниктарбыт дьэ биһи участнигы да талар ыарахан дьоннор мээнэ сөбүлэспэттэр игин эһэ. Онтон былаана эһи наһаа чүтүк сөбүлэһэн кэлбиккитигэр махтал, поддержка иһиттигититтэн эмиэ и олох үчүгэй баатык спонтанно бу барыта общепит үлэһиттэрэ буолан хаалбыт. Ол иһин буоллаана наһаа үчүгэй мин маны маннык диэн сибээстиим. Бу үс көлүөнэ повардар бу аҕалан хаастааххай быйыл аҕалан туолбутан Татьяна Герасимовна. Бу эмиэ олох наһаа киһи туһунан наһаа элбэҕи суруйуохха сөп. Мин холобура туох эбитим буоллар СМИ бу үлэһитэ эбитим буоллар бу күн аайы Татьяна туһунан тугу эрэ суруйуом этэ холобура. Тугу баҕарар суруйуом. Бу Матыган бу Ельцини аһаппыта, Путины аһаппыта бэйэтин илиитинэн эптэ. Оннук киһи сахаҕа аҕыйах буолла дьаха дьахталларыгар битта. Ону бу бэйэтин наһаа интэриэһинэй биографиялаах онон атаан хоруйар дьон кини туһунан тугу баҕара элбэҕи хоруйуохтаахтааххын. Наһаа мин кинини кытта бииргэ үлэлээппиттэн наһаа үөрэбин урук бииргэ үлэлиирбиттэн потому что Кини энергиятыттан биһи олох мин холобура сөҕөбүн кини энергиятын күүһүн тэнитин потому что биһи киниттэн быдан эдэр буоллахпыт дии. Биһигини олох соһуталаан кэлэр этэ. Били Бороҕоҥҥо иҥэс спартакиадаларга үлэлии бардахпытына бу сарсыарда биһи кыайан турбакка эрэй бөҕө олох түөттэн турар үлэлиир. Ол иһин кини түөттэн туран үлэлии сыртаанан хайда утуйатыаххыный тураҥҥын эмиэ үлэлээн киирэн барар буолан олох кыайан турар кыаҕын да суох буоллаҕына нэһиилэ оронтон хоҥнон туран дьэ ол Татьянабытын кытта тэҥҥэ үлэлээн киирэн барар. Оннук киһи олох киһини барытын көҕүлүүр, киһи коллективка куруук иннибитигэр сылдьар, кини куруук иннибитигэр укта сылдьар, потому что онно наһаа элбэх көлүөнэ повардары үөрэтэн таһаарбыта. Онутон бу кэпсиир, үөрэтэр киһи баара буолабын. Бу архипит туһунан наһаа элбэх мантан я суруйуһукпун да хайа потому что наһаа элбэх история дьигинэн аны мээнэ үлэ буолбатах ыарахан үлэ чэпчэки үлэ буолбатах Аны наһаа интэриэһинэй үлэ биир өттүнэн көрдөххө сорохтор баҕар дьэ тугу эрэ бу ньаҕай куһаҕан кирдээх үлэ диир оннук буолбатах. Наһаа творческай үлэ сатаан таптаатаххына таптыахха наада бу үлэни. Ис сүрэххиттэн таптаатаххына наһаа үчүгэй. Аны киһи таптаатаҕына эрэ үлэлиир үлэтэ. Потому что наһаа ыарахан үлэ. Таптаабакка эрэ кэллээбэккин. Онон бу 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 үлэҕэ холобура бу бүгүн бу мероприятиебытыгар бу үс көлүөнэ кэлэн көрсүбүтүттэн мин наһаа эрэ туох эрэ бэлиэ курдук көрөбүн, потому что бу билигин бу Татьяна Графовна оҕон хаастаахай билигин даҕаны кини иһин биир дьон сакааһын астыы олорор. Ол да буоллар. Оттон бу Варвара Егоровна буллаҕына эмиэ уруккаттан эмиэ наһаа интэриэһинэй үлэлээх киһи, наһаа интэриэһинэй дьылҕалаах. Мин эмиэ кини уруу тройпоҕа эдэр эрдэхпинэ үлэлии кэлиэхпиттэн бэйэм ис сүрэхпиттэн эмиэ таптыы сөҕө көрөр киһим, потому что кини Мин ол көрөбүн, мин бэйэм урук оҕо сылдьан маны этиргэн иһин баатым үһү. Ону эдэр сылдьан, онтон кини була эдэр сылдьан намчы баҕайы этэ. Уону була бортовой массыынан таҕыстаҕар. Мин наһаа сөҕөр этим. Ону үчүгэй наһаа үчүгдүк маннык бырааһынньыктарга кэллэҕин олох женственнэй бөҕө наһаа үчүгэй оҥостон кэбиһэр дии били уопардыыр киһи диэн көрбөккүн. Мин олох кини ол уопардыырыттан наһаа хайыр этим. А то астынар киһим, короче, сөбүлүүр киһим. Онтон аны ревизордаабыта частаатак тоҕо уһулбуппут бытта бары. Миэхэ кэлэн ыстаатак уһулбута склак айуу туохха остуолбай Ньахай ол дьэ онно баар этэ. Оннук туох диэххэ Инвентаризация дьэн ол тэтимин ыттыбакка дальше маннык үлэлии сырыттым. Бу кыыһын холобура үлэҕэ үөрэтэн, кыыһын поддержкалаан Бу наһаа үчүгэй семья вообще. Бу дьон туһунан эмиэ олох киһи төһө баҕарар тугу баҕарар суруйуон, кэпсиэн сөптөөх дьоннору. Наһаа үчүгэй аймахтар киэн. Ону бу Гульнара, Гульнаралыын биһиэхэ вокзалга бииргэ үлэлээбит. Аан бастаан повар буолан кэлэн миэхэ үлэлээбитин дии. Повар үлэлээбитин бар. Афанасьев били дядя Толя киллэрин дьэ бу Гульнара оҕом кэллэ диэн дьэ биһиэхэ аҕалан үлэлэтти соседтара. Ону кэлэн ол үлэлээбит эмиэ наһаа үчүгэй кыыс олох оҕо кэллэҕэ дии үчүгэй баай кыыс. Үчүгэй баатык үлэлээбиппит эмиэ көхтөөх баа эмиэ ыарахан баа үлэлэ ыһыахтар араахныйдар бөҕөнү кэрийэ сылдьан түүннэри күннэри хастыы эмит күн үргүддьү обслуживание бөҕө буолар этэ. Ону конечно сорохтор тулуйаллар, сорохтор тулуйбаттар, араахнай былаадьыбат да киһи киһи туоҕа. Ону бу бүгүн бу Кырдьаҕас буордурукта кэлбитин тоҕо эрэ гуляйхан бэлиэ баҕайы чүөбэтик түбэһэн хаалла дьибит да. Профессияҕын эмиэ хаҥалыы олох үргүтэҥҥин, Дальше олох таптааҥҥын үлэлээтэххинэ көр, хаһан эрэ баҕар 80 сааскар бу Татьяна Герасимовна курдук олорон эрэҥин. Хаһан эрэ мин 80 саастаах киһи кытта маннык программаҕа кыттыбытым, проекка кыттыбытым ээ диэн ханы олордохпуна наһаа үчүгэй буолуо диэн. Наһаа үчүгэй ис хоһоонноох буолла бүгүн бу көрсүһүүм диэн Потому что ровно үчүгэй баай онон эйиэхэ бу туох курдук дальше алгыс курдук холобура кэс тыл курдук холобура көрбүт дьон курдук үлэлии сырыт наһаа үчүгэй буолуо бу наһаа үчүгэй профессия дьиҥинэн наһаа тайан таҥара анныгар сылдьабыт. Сырдык айыы тайын күүскэ буллабыт. Би кинигитте кэсэтэрбитигэр, кинигитте киниттэн күүс ыларбытыгар биһиэхэ биһи аньыыбыт харабыт мэһэйдиир бу хара. Сеп. Ону буолан бу аньыттан хараттан босхолонорбутар кини бэйэтин уолун Иисуһу биэрдүспүтүгэр биэрдэҕэ дии бу кыһыл дүһүн ону этэр напоминает. Сырдык дүһүн была была наша праведная жизнь в нем в Боге. А зеленый свет это рост развитие олох бара турар уонна сырдыкка үчүгэйгэ тардыһын диэн оҕолоргутугар сиэҥҥитигэр диэн ону маны эһиэхэ бэлэхтиибит маны кэтэрдэбит ону маны көрдөххүтүнэ ханыыгыт айыы тойон таҥара эһигин арчылыы наар алгыстыы сырыттын ыддарын көрдөһөр буолун Сөп?